Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Patrick at taga Ilocos Sur, nga iti agdama ket adda iti pagilyan a Japan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy a kablaaw. Happy listening kada Emily Floresca de Luna, Taraki kan kang runaan ka ni Dennis de Luna dita Canada. Shout out kada William Bolosan Sr., Sonia Kasayuran, Josephine Jose, Melanie Rombawa kan Dalyasat. Happy 125th Mansari kani bakat ko Karen Joy Rista Vidal from Rolex Dexter Vidal Timacao. Pareng Balweg, Car, Mark Formanoli, Osman, RJ Grabe, Mel, Japet, Junjun kan Joel Isip Itilwakan from JM Almasan. Makablawan nila kay ko Edward Lucas kan anak ko ada Junard, Zian Lucas iti Marasat Pequeño Isabela, inang kan amang dita Burgos Isabela, Glazy, Glena kan Dexter Lucas, kastamat ti Guzman kan Lucas family from Gretchen Lucas ti Taiwan. Lakay ko ni Dexter kan anak ko ada Jet kan Jade from Jasmine Rivera. Alcantara kan Lopez family ti Pangasinan from Jing Lopez ti Hong Kong. Happy 3rd birthday kani Amaya Amele Luga. Makablaawan pa'y Daanica Aisha kan Abraham Ace, Richard Hovelo, Mama Mila, Papa Ferdinand Luga, Manang Meli from Meluwin Hovelo. Happy birthday ading ko Celia Domingo ti Santa Maria Ilocos Sur from Luz ti Singapore. Galam Kakal kan Kapal family kan happy birthday kada Sachi Agustin kan Charis Rivera from Annalyn Ganam. Lakay ko ni Melvin Paloma, anak ko adda Jamia Angel kan Jonathan Paloma ti Balungaw Pangasinan from Merlin Paloma. Confieso family ti Santiago City kan Daligcon family ti Isabela from Rose Ann Confieso. Happy birthday Jeya Camille ti Camiling Tarlac from Raquel Paras. Giwo family kan advance happy birthday Alfon Camado from Tanya Giwo. Makablaawan ni Inang, Tatang kan Antik ni Uncle ko ni Apong Deling from Ruvilin Murao ti Bangar La Union. Dodong kan Jolens Alba ti Caba La Union. Kalonge sa Pitula kan Pascua family, the Jinky, Junjun, Nicole, Aaron, Camille, Precious kan Nigel Ancheta ti Pangasinan from Teresita Pascua Calonge. Paragas family kan happy birthday Nanay Sofing Medina ti Binalonan Pangasinan from Ina Magenda. Fabro family from Pedro Fabro. Anak ko ada Jimmy, Lorena, Ricky, Noel, Cherry, Fab, Edward, Samantha, kan Eli Bautista ti Binalonan Pangasinan, kan lakay ko ani Ricardo Bautista from Leonora Bautista. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Patrick. Dear Manang Emmy, sapay la kuma ta si kakaradkad kayo adanunan to'y surat ko, kat si sasalun at kayo kuma akanayon. Tap na agtultuloy met, amay paayanda kami itiliwliwa babaan iti daytoy a programa. Ilingad naklangan itinagan a Patrick Manang, tubuak iti Ilocos Sur, ngam iti agdama kat agtrab-trabaho dito'y Japan. Nabayagan adengdenggan mi daytoy a drama Manang, idi may patpatangatang pay iti radyo. Si bibiyag pay idi ti amak. Pimusay ngaminan ti amak Manang, kaputa nagsakit. Kat da kamilaangan kadananang kan dagiti kakabsat ko ti agbibinnadang, tapno maisakad mi ti panagbiag mi iti inaldaw. Uray marigrigat kamilaang nangato ti arapaap ko para iti pamilya. Isu nga ingka gumaak ti makaturpos kuma iti kolehyo. Ngam adda dagiti paspasamak asaan tayo anamnamaan. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi adda akpay laeng, iti pagilyan tayo a Pilipinas. Grabe ka, Patrick. Nagngato man ang ti score mo iti quiz tayo. Kasano nga aramidom ti kasjay? Siyak, agrib-review akmet. Kaskas di anangat nga tulat ti score mo. Ay na Jenna, talaga lang nga nagagitak nga agadal.
Oray ado ti trabaho iti balay. Mas daawak nga rod, maisamiran pa iti agtrabaho iti balayo. Ngam oray kasano karigat dagiti subjects tayo. Talaga asikalata ti top-notcher iti klase tayo. Amom Jenna, dakkel matatulong ti adagayim nakasken ka. Ada ka kanayon ang nakasuporta kanyak. Katagyaman na kaunay kan ka. Siyempre mo't Amom, kinapudno na. Sikat ti inspirasyon mi ti klase tayo. Kaya't mi mo't ti agbali nakasken ka. Talaga laeng ha. Makapalukmag iti puso day tang ibagbagam Jenna. Ngam sanak mo't sigurong agbali nakastoy no sana gapo ko ni nanang. Kastamat na dagiti kakabsat ko. Isuda ti inspirasyon ko agad adal. Apay, kanayon ka di nga istorya ang kadakwada dagiti achievements mo? Unmat tapnagbalinda proud kanyak. Masigurado ngay pampanakkel da kaunay. Kabailam day ta, aging ga iti makaturpos tayo. Agyaman ak Jenna. Amom, talaga adak kala tulong ti suporta ti pamilya. Kastamot tanda kiti kagaya makasken ka. Da kayo ti mangpatpatib ka iti pakinakam ko. Kat si kamot ti inspirasyon mi. Naglaing kami na talaga. Maragsakan inspire kayo gayam kanyak. Ngam amin tayo. Adda ka ba ilan tayo tapnagbaligi? Pudnot ako ng Patrick. Agyaman taado ti masursurok ka. Awan anyaman na Jenna. Basta agtitinulong tayo. Sigurado. Adayo ti magteng tayo. Ada ko nanang. Nagmayatal daw ko ita. Nagngatong amin tinalak iti quiz me itay. Ha? Agpaiso adak ko. Ay na, naglaing ka talaga. Ipanpanakkel ka unay, Patrick. Agyaman ak nanang. Para kada kayo daytoy. Kaya't ko ngamin ang maipanakkel dak nga anak yo. Amom mata ka na yun da ka nga ipanakkel anak ko. Hanggang pasensya ka na. Narigat laang tibiyag tayo. Kasla ita, awad masida. Iso nga agtinapay tayo pay laang ha, anak ko. Awan parikot nanang. Basta kakadwa tayo asang kapamilya. Ayos lang, oray na taadda. Ay na, talaga naggasat kami kan anak ko. No si bibiyag pa'y kumaday di amam, saan ko makastoy karigat di biyag tayo ita? Nanang, saan tayo pa'y mutla naglangan amangan? Iso nga ayos lang. Ngam ikarik, aramidak ti amin, tapno agbalin ana sa liwanwan ti panagbiag tayo. Agyam anak, Patrick. Ayabang marudon dagiti kakabsat mo, tao mo na kayon amangan. Mapanak biit iti ayan ni uncle mo a Jimmy. Tainak man amon ta ibagbaga na matrabaho ijayan da. O sige nanang, siya kung ti makaamo kadagiti kakabsat ko. Patray ka anakan, kumusta kayaw? Amok nga ando ti pagdaldalanan nyo ita. Medyo marigatan kami at talaga sipod pimusay di tatang angkal. Ngam, kasi ti Diyos, may saksakad ni mo ti amin. Maawatan ka kaanakan. Amo kasi kaunay ti masaknan, ta si kalaeng ti makatulong ka ni nanang mau. Ngam no adda masapul yaw, di kay agbabain na mangibaga kanyak, bareng adda maitulong ka. Agyaman na kangkal. Nagdakalabanag di amuming adda kayo amang tultulong kada kami. Masyanak ngamin unay ka ni nanang. Amok amalmalday. Ngam di nala kayat nga ipakita kada kami ngagkakabsat. Patpat na kayo ngamin unay ni nanang yaw. Kanayon mo at tandaanan day ta. Iso asya ka, ang balin ka anatibker. Saan analaka ti mapukawan iti ama kaanakan? Masapol asalwadam met ti salon at mau, ta si kalaengen tinamnamaan ni nanang mau ang makatulong kan kuana. Wananggal, masapol ngagbalinak anatibkar para kada nanang, kan kadagiti kakabsat ko. Diyak kahit makita marigregatan da. Agpaisoday ta kaanakan. Ngamlaglagi pam atao kalaan Patrick. No, adda parikot. Adda aklaang dito'y tapno dumngagkan ka. No, maminsan ngamin, angkal. Kasta nagrigat ti mangibagay ti parikot. Kaya't kung amin nga ipakita kada na nga kabalak, tapno sandang agdandanag, kan sandang matak kumapoy.
Masapol ayib kas mo ti marikrik na oray sagpaminsan. Makatulong day taken ka. Sige, Uncle. No, jakton ka ba ilan? Umasidirgak kada kayo. Kat agyaman na kitipan nakisimpatyayo kada kami. Tinapatag, Patrick. Agtitinulong tayo nang runa ita. Ngam di ka agdanag. Amok nga agbalintumot laang anaanayas ti amin. Jak amo no kasano kami nawan kayo, Uncle. Nagdatkalabanag ti adda kayo tumultulong kada kami. Kabailam day ka, Patrick. Agtalek ka iti kabailam, kastamatan iti pamilyam. Apay kasla problemado kayo, Nanang. Ay na, madanaganak ngamin. Ang mga nusan nga umanay ti paggastos tayo iti sumaron no abulan anak ko. Ay, manipod pimusay ni tatang mo. Rimigat ti biyag tayo. Taawanan katulungak amang isakad iti panagbiag tayo. Di kay agdanag, Nanang. Tulungan kayo. Kandi yun panunutan ti may papaniti pagbayad ko iti pagadalan. Ado dagiti kadalak nga agpapaaramid iti extra work kanyak. Isupay ti ibayad da maurnong ko. Ngam kakaasikan nga agad adal anak ko. Diyak kaya't anakarkaro ka amarigatan no kasta ti aramidem. Diyak mo't lang makaid na makitkita kayo mariribukan, Nanang. Tumultulong ak. Tapno maisakad tayo ti panagbiag tayo. Agyaman anak ko. Ngam di mo kumaunay parigatan ti bagim. Di na ka di pagdanagan, Nanang. Kabailak. Amok. Makaraos tayong tumutlaang itirigat. Sapay ko maanak ko. Amok, adi na tayo baybayan ti Diyos. Sigodan anarigat ti panagbiag mi manang Emmy, kat nakarkaron a kininit na kami ti kinarigat, idi pimusay day di tatang. Ngam uray no kasta, ikagkagumaan lata ti inak nga isakad ti panagbiag mi. Kat tapno makatulong akmet kabayatan ti panagadal ko, ikagkagumaak ti agurnong, babaan iti tangdan nga ititad kanyak dagiti padak nga estudyante, no adda ipaaramid da kanyak. May sapay akatulungan mi ni Uncle Jimmy, kabsat day di tatang. Ngam uray no amok asidadaan at tumulong ti ulitag ko, sumrulat ta ti panagbain minukwa. Iso aman manumot nga agkid daw kami iti tulong kankwana. Itilaksid ti kinarigat manang Emmy, nasgad tiriknak a makalpas iti panagadal ko, iso ajak ikan kano dagiti problema mi. Patrick, lunch breaken. Intan mga iji kantin. Paspay, Jenna. Awan ngamin kwarta kita. Ha? Lumapay. Mukon. Saan ka nagbalon iti kwarta, taimbati manan ang maigatang iti kanan nyo itangal daw. Kastangag pa iso. Ngam okay lang, Jenna. Sana bali ta sa anak mo't amabisin. Anya sana mabisin? Sana mabalin na di ka mangan. Ala, umay kakit din. Ilibre ka. Ngam nakababainan kang ka, Jenna. Sige kit din. Okay aklan. Saan ka man anaarte, Patrick? Ha? Di mo't gayam nak. Kaya't katulungan. Iso nga umay kan. Amanong maibusantan iti makan iti kantin. Ay, sige man langan. Ngamin ton sumarno. Siyakmat ni mangilibre kan ka, Ay na, di mo ka di panunuton day ta. Naragsaka ka makatulong kan ka. Amok mata talaga anarigat ti pagdaldalanam ita. Talaga anarigat. Isang hord ni agyaman ak unay, tada kayo agagayim ko. Sa bali talaga, no adagayim ang madadaan namang saranay kan ka. Sana mabaling nga ang may saka iti day ti alaban, Patrick. Addaak ditoy, uray anya ti mapasama. Agyaman ak, Jenna. Jack tumalipatan na gito yung aramidang para kanyak. Nagbalin ka na pasit ti biyag ko. Uray syakmat, Patrick. Ala, saan mo na panunutan dagiti parikot mo ita? Mapantakit limanganan. Sangwan tanto mananday ta inton bigat. Agpay sa day tangin bagam. Masapol nga ag-enjoy ta. Ken, lipatin ta ti parikot uray sagpaminsan lain. O sige, mapantang araw doon iti kantin. Tama nga no maibusantan ni timakan. Sige, intan. Naimbag mo ta nakapasyar kayo diti balay, Uncle Jimmy?
Wen, kaanakan. Napan ngamin nakitsinda itay bigat ni ikit mau, kat inlakam na kayaw. Iso nga umay ko itadag ito'y makmakan aginatang na para kada kayaw. Ay na, agyaman kami manong. Nakababain pa ikit din kada kayo ni manang. Ay naipag, di yu panunutan dayta. Amo mi akasapulan niyo dagita. Kung may sa, basit laba nagdayta. Agyaman kami unay, Uncle. Nagdakala tulong dayti para kada kami. Itatag kasapulan kami. Amin na maitad atulong kat nagdakal abanag para kada kami, Uncle Jimmy. Agpaiso day tamanong. Di yu lam mo, ngam nagdakal abanag dagitoy atulong yu kada kami. Oray anya ti mapaspasamak, agkakapamilya tayaw. Kas may sa pamilya, agtitinulong tayo nga raud. Di min tumalipatan ti kinasayatyo kada kami, Uncle Jimmy. Basta amok nga okay kayaw, kaanakan. Ipag, naragsak kami kan ni bakit kao. Tinasaya at dito'y kan amangan manong. Aglalang lang tayo mo't amangan ita. Kumusta kayon, Dolores? Amok ka marigrigatan kayo nang runa itataawanan day di kabsat kao. Talaga nariga at manipod pimusay day di kabsat mo manong. Inaldaw ang nagdagsan ti barukong ko. Ang amadtoy, lumablaban latta para kadagiti anak ko. Nang runa kandi Patrick. Maawatan ka, Ipag. Ngam di mo panunutan ng may saka, ah? At na kami dito'y kada Patrick tat natulungan da ka. Amok day tamanong, ngam numaminsan, jak maliklikan ti agpanunot. Nang runa ni Patrick, amok anangato ti arapaap na itibiyag. Ipag, saan arumbeng nga may saka ang mga baklay iti parikaw? No, ad nakasapulan niyaw, di kay agbabain nga umasidag kada kami kan ni bakit kaw. Jak ngamin kayat ama pasaran daytoy ni Patrick manong. Ubing paingum nagadon a sakripisyo na. Iso nga raw nga da kami dito eh. Tapno oray kaskasanaw, mapalag-an ti anyaman abakbaklayin niyaw. Ti importante, agtultuloy alumaban kayaw. Kaslaawan ngamin panawon ni Patrick para itibagina. Kasla nakasirseryoso una yun itibiyag. Amom Ipag, nasingpot di anak mo. At day tinalintag adana. Iso nga oray narigat, amok alumabas to amin dagitoy. Ang masapul at tatipan narabay mo nga inana. Isumat day tatyar aramidak manong. Kayat ko asuportaran kadagiti arapaap na. Talaga narigat no kurang ti kwarta. Di ka agdaan nagkunakmanin. Aging nga da kami dito'y kanibakit. Saan kayo ang maawalan? No anyaman ti kasapulan niyaw, ibagayo laeng tatulungan da kayaw. Agyaman akmanan manong. Nagdakkel abanag di amuming da kayo ang nakasuporta kada kami. Ni Apo Diyos ton ti makaamu amang subalit iti kinaimbagyo kada kami. Nay, ada kamot gaya mon anak. Nay, anya day taawit mo? Si dahin tayo yun malam nanang. Adobo ang manok. Amo ka paborito yun daytoy. Adobo? Nay, nangalaam nga itinggatang mo anak ko. Saan aya nga awan balod mo akwarta itay napan ka nag-eskwela? Nanang, ada ka eskwela ka nagpatulong ang nagpaaramid iti project na. Kat tinangdanan na. Anya? Ay na, talaga naggagat ka anak ko. Hanggang sapay kumata saan ka nabannog unay iti inaramid mo. Saan nanang? Di kaya danag. Naragsakak, tore kaskasano ko't makatulong nga kada kayo. Amom anak, jak namnamaan nga aramidam daytoy. Isong agyaman akken ka. Para kada kayo dayto nga aramidag nanang. Kaya't kung matagumin awat erik nayo, ore adadag ito apan nubok ita mapaspasaran tayo. Talaga ananakam ka nga anak Patrick. Agyaman akken ka. Sana rumbang agyaman kayo kanyak nanang. Talaga kaya't kayo atulungan. Gapoy ti kastoy ka sa saad tayo ita. Iso di kay kumamadanagan.
tumulungak aginggat kabailak. Uray kasano karigat ti biag mi manang Emmy, ar-aramidak ti amin akabailak, tapno makatulong ak kaninanang. Saan mi ngamin akayat akanayon kami latan a dumawdawat iti tulong iti kabsat day di tatang, uray si dadaan da akanayon at tumulong kada kami. Iso ano adda kaadalak nga agpaaramid iti project, wano anyaman a paperworks, madadaanak ang mga aramid, kasukad ti maitad atangdan ko. Kat uray kaskasano, makagatangak mat iti mayawid ko amasida para kadananang ken kadagiti kakabsat ko. Naglabas pa iti aldaw, nagtultuloy ti panakitinulong ko kaninanang. Aging gaadimteng ti maysa nga oportunidad nga impaay ni uncle ko a Jimmy. Patrek, kaya't ka kumamakasarita iti nalapa at kaanakan. Ha? May papaniti anya, Uncle Jimmy. Ambaw, adda nga gayim ko di abroad nga agsapsapol kadag iti mayat nga agbalin a factory worker. Mayat ti sweldo kaanakan. Iso pa nagkunak, dakkel ti maitulong daytoy kada kayo, no o manugot ka nga agtrabaho iti faktorya. Ha? Agpaiso, Uncle? Kasanong ti panagadal ko? Dahil ti masapul ang mapagsaritaan taan na imbag, Patrick. No manugot ka iti ibagbagak. Masapul nga agsardan ka nga agadal. Panunutem ka anakan. Dakkel atulong daytoy kada kayaw. Dakkel mat sakripisyo dayta, Uncle, no kaskasano? Ngamin, talagang arapap ko ti makaturpos iti koleyo. Day talaan. Maawatan ka di tapat, Patrick. Iti sitwasyon nyo ita. Abangan no dayto yun ti kasayaatan nga addang tapno mayaon mo ti pamilyam iti kinarigat. Narigat at desisyonan day Uncle. Diyak ngamin kaya tapanawan ni nanang. Nang runa katamok akasapulan nak ita. Kaanakan, saan ka nga apuraan? Daytoy ti makunak. No maminsan, masapul nga isakripisyo tayo ti personal nga arapaap tayo para iti pagimbagan ti pamilya tayo. Uncle Jimmy, adda ka di pa'y oras kong agpanunot wano mangadang? Ay katuan ngam pang-aasim ta saan ko maamabayag. Kasapulan di gayem ko ti sungbat mo iti kabiitan a panawan. Iso ano mabalain, iti lasod ti makalawas, adda ko man desisyon mo. Sige, Uncle, panunuta ka na imbag. Kan kasaritak mat ni nanang may papaniti daytoy. Husto ka, Patrick. Masapula ka duam ti inam nga agdesisyon. Anya man ti agbalin a desisyon mo, irespetok dayta. Di napatag na ibagakken ka ti may papan iti dayto nga oportunidad. Tama mati ak kaanakan. Nugundawayam daytoy, agbalin to a nasaya at ti panagbiagyaw. Jenna, nasingod ka gayem ko. Kat di ka ni bilbilang sa bali kanyak. Iso kaya't ko kumayuman kun ka daytoy. Sure, anya ka di dayta. Kasla seryoso ka unay Ni Uncle ko, Jimmy. At namin idijaya na kanya katrabaho di abroad. Napintas ka no ti sweldo. Nga masapol nga agsardangak nga agadal no mapanak ag trabaho ijay. Ha? Uy, narigat dayta anya ti makunami ti dayta. Diyan nga roda mo, Jenna. Talaga kami nakayat ko ti makatulong tapno guminawa ti pamilyami. Kayat ko mo ti makaturpos iti koleyo. Ay, talaga nga rod narigat dayta. Panunutom ka di Patrick. Anya tinapatpatagkan ka. Ti makaturpos ka?
Wano ti agtrabaho kan, tapno mayaon mo ti pamilyam iti kinarigat. Iti sitwasyon mi ita. Talaga kayat ko ti makatulong iti pamilyak. So, kasla kayat ko ti mapanagtrabaho di abroad. Total, mabalin tumutlat nga ituloy ti panagadal ko inton nakaurnong akon. No kasta nga ro, di, go! Suportaran ka, anyaman ti agbalin a desisyon mo, Patrick. Nanang, ada idi jaya nga trabaho kanyak na Uncle Jimmy. Ngam, ija abroad. Anya, ijay abroad ko nam anak ko. Wan nanang, dakil ka no ti sweldo. Iso na lang ta, naskan nga agsarda nga agadal. Anak, seryoso ka kadi iti dayta nga ibagbagam. Amum no kasano kapatag kanya ka makaturpus ka iti kolehiyo. Amok nanang, ngam pampanunutok mo ti kasasad tayo ita. Dakil atulong ti masapulak ijay. Tapno, makaaon tayo iti rigat. Anak, diyak kayat nga isakripisyom ti panagadal mo gapo iti dayta at trabaho nga ibagbagam. Amok nga arapaap mo at talaga ti makaturpos. Pudno day ta nanang. Ngam diyak mo't keta paluspusan day ta gundaway asin mangbay. Tapno, mapaginawak ti panagbiag tayo. Ay kasano ngay nga rudag iti plano iti biyag. Ti arapaap mo. Nanang, ti arapaap ko. Kat guminawa ti panagbiagyo kadag iti kakabsat ko. Diyak nga grigrigat kayo. Isano masapol nga sakripisyok ti panagadal ko. Aramidak nanang. Ay na, diyak amo ti sawak anak ko. Amo ka narigat dayto a desisyon ko nanang. Ngam aramidak daytoy para kada kayo. Ay, sige. Noan niya ti amo mapagsaya atam anak. Sika ti matungpal. Anya nga iti desisyon mo, Patrick, kaanakan. Angkal, nakasarita ko ni nanang. Ket, nakaikadingak maten. Patrick, umanugot ak, angkal. Iso nga'y bagayo iti gayem yo. Akayat kung ti mapanagtrabaho iti abroad. Ay na, maragsakan nak iti kasta a desisyon mo, Patrick. Amok adikan to agbabawi kaanakan. Sapay la kumangkal. Ket agyaman nak kada kayo. Gapoy ti ado atulong yo kada kami. Awan anyaman na, Patrick. Nasken nga ron nga ipakaamukon iti gayem ko ti pangadeng mo. Tapno matulungan na kan amang iyornaws kadag iti kasapulan a papeles. Tapno makapagtrabaho ka iti balasiw taaw. Anya nga'y Patrick. Nakasagana ka ka din. At ang tilugan nga umay mangsukon kan ka amang itulod kan ka iti aeropuertaw. Wen, angkal, nakasagana akon. Anak, di mo baybay anti bagim ijay, wen. Di mo baybay at ti salun at mo. Wen, nanang, di kayag danag. Kanayon to nga umawag kada kayo kadangkal. Patrick, aganad ka ijay umawag ka kanayon kada kami. Ikarik day ta, Jenna. Katagyaman akin ka. Patrick. Anyaman nga oras akasapulam titulong ka, umawag ka adagaw, swine. Wen, angkal, katagyaman ako na kada kayo. Di kagdanag, da kamin ti makaamo kadaan ti Dolores. Agyaman ak, Jenna. Takil atulong day ta para kanyak. Mala, mapankan anak ko, ang mga numala daw ka iti flight mo. Sige nga ron, nanang. Uncle Jimmy, Jenna, mapanakon. Bendisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Di mo kumaliplipatan dagiti bilin ko ken ka. Aganad ka akanayon. Uray arapaap mi nga agpadpada ken ni nanang a makaturpusak iti panagadal ko manang Emmy. Ingkaddeng ko nga agsardeng akpaylaeng. Tadyak kayat apaluspusan ti oportunidad asimang bay kanyak. Tapno mayaon ko iti kinarigat ti pamilyak. Aging ga itamanang adak paylaang diti balasiw taaw. Kat maipanakkel ko nga ibaga, asa anak a nagkamali iti desisyon ko nga umayag trabaho ditoy. Gaputa si maya aten ti kasasaad ti pamilyak dita Pilipinas. No kasjay nga agipatuludak iti para kadananang,
Jakmot lipatan ti para kada Uncle Jimmy at timulong kanyak, tapno makapanak ita ditoy. Kastamot ti gayem ko ani Jenna. Nakaurno ngakmotan manang, ngam kayat ko pa'y ti agtrabaho ditoy, aging nga addan pangrugyan mi nga agnegosyo, no kas pangarigan takayat kun ti ag for good di ta Pilipinas. Kantap no adagastusek, no bilang mapanunot ko nga ituloy ti panagadal ko. Ti oportunidad asimmangbay kanyak tinagpaay asal babida iti dandanipan nakalmusmi iti kinarigat. Kat pagyamanak unay ti Diyos, iti impaay na aparabor kanyak ken iti pamilyak. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Patrick. Pagayam ko a Patrick, bilibak kan ka, ta iti dayta kinaubing mo, nagturad ka nakigasang-gasat iti sabali a pagilyan para iti masakbayan ti pamilyam. Sapay kumatag tultuloy tinaimbag agasat asimmangbay kan ka. Kat di mo kumalipatan dagiti tao ang nagbalin nga instrumento, tapno maragpat mo ti arapaap mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi, tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugod iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan a Karil, nga iti agdamaket adda iti pagilyan a Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy a kablaaw. Makablaawan ti bulusan kan led the family ti Bulbulala Balawan La Union from William Bolosan Sr., Jim Lawrence, Mama Remy, Kidlin, Kid, Ann, Humble Banyaga iti Australia from Madeline Ballesteros Milo, Mamang Yolanda Taberna, Leriza, Christian, Liam, ken Lincoln Vallejos ti Vancouver, Canada, Glenda Terrenal ti Hong Kong, Alejo Taberna ken Mundo Family, kastamat ni JP Alejo ti Abra from Leyniki Alejo. Advance happy anniversary kan happy birthday kan ni Baket Codelia Guson Cristobal iti Metro Manila. Alonso Maliaga Tanyesa family di Taal Lakapan from Nestor Cuse ti Apari Cagayan Valley. Shout out kada Grace Agtina, Raquel Paras, Arlene Palentino, Nenisha Espinosa, Shai Salayog, Drama FM kan Jasmine Rivera, Reynaldo Jose, JC Ayan kan Daisy Genti Subol Asingan Pangasinan from Josephine Jose, Isagire kan Mon Family di Tabanggar La Union from Janet Isagire, Guevara kan Cadabona Family di Taodjawan Solano Nueva Vizcaya from Chubby Baby ti Hong Kong. Happy birthday Tatay Bernabe Aquino Sr. ti Kabatuan Isabela from Corazon, Balaan. Takang kan Valdez Family dito'y Kalinawan Norte, kan Passion Family ti Andarayan from Mary Jane Takang. Rumbawa kan Ambatali Family, kastamat ni Tatang Jelly, Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa.
Concepcion Asitura family ken City Agriculture kan Bantay Ilog ti Dagupan Pangasinan from Angelo Asitura Concepcion. Kamado ken Giro family di Tasolana Cagayan from Tanya Giwo. Kabsat ko ani Melva Kabangkala from Jasmine Kabangkala. Amin at taga San Manuel Isabela from Jonah Madriaga ti Hong Kong. Amin at taga Prim West Bangar La Union from Bernadette Musuela. Lorena ken Tabliago family iti Saudi Arabia from Leslie Tabliago. Shout out kada Roda, Ilocano Drama, Freda Telias, Emily Floresca de Luna, Dennis de Luna ken Leia Afunay. Advance happy birthday Aaron de la Cruz, Dita Ramon Isabella from Juliet Sugitan. Advance happy birthday Diane K. Rolyoda. Shout out kada Virgilio, Juvimar Glaisa, Dita Aringay La Union from Linda Samurong Tibantay, Ilocos Sur. Joy Tango ken Rayson de la Cruz Jr. from Rita Velasco. Advance happy birthday kadagiti kakaanakak ada Jeremiah Kakam, Christian, Christine, Christopher ken Grace Ronquillo, Tiricos Umingan, Pangasinan from Susan Ronquillo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Karil. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad na klangan itinagan a Karil. Saan na pa nagpalastog nga may saak kadagiti kaunaan a subscriber iti YouTube channel yo, manipod addaak dita Pilipinas, aging ga iti kaadakon dito Hong Kong. Dahiti nga minti agserserbi aliwliwak, idi addaak pailaang dita pagilyan tayo. Kan uray iti kaadakon dito sa bali a pagilyan, kabayatan ti panagtrab-trabahok dito balay ti amok. Kas kadagiti padak nga OFW, tinarigagayak ti makapan dito sa bali a pagilyan, tapno masuportarak ti pamilyak. Imutang kami iti may sa kabagyan mi iti binusbus ko, tapno makaumayak dito Hong Kong nga agtrabaho kas domestic helper. Aklo nagkasaan anasaya at tinagbalin akasasaad ko iti imo na nga amok manang. Sapay la ko mga rod, tamaikan mo't iti gundaway a maidrama, tuy padas ko, barang makaipa iti adal kan inspirasyon, kadagiti na ayat adumdumngag. Karil, kumusta kan? Nadamag ko tinapasamakan ka. Apay aya? Apay pinagtalaw na kati amom? Amo yung matakasingid kunditoy, anagrigat ti sasaadak iti ayan ti amok, Mike. Ar-aramidok mo't anasaya at ti trabaho. Saan da mapnak? Katidyak na anusan. Idi na panda nagbakasyon iti sabali a pagilyan. Pinanawan dak iti balay da nga awan imbati da amakan. Katirigat na, di damot nga rod intod ti sweldok. Isong awan igatang ko iti kanak. Anya? Oo na yan. Kasi kamot nga rod. Kat anya ti inaramid mo? Naimbag, tada kadaraan tayo iti bangir a kondo. Kat nasingpat ti amo na. Isuda tinangtod iti kankanak iti lasud ti manong nga aldaw akaawan dagiti amok iti balayda. Oo na yung dagiti amo mon. Kasla saan na tao di trato dakan ka. Ang apay pinagtalaw da ka. Naibabain da ka no, gaputa sa bali tinang pakpakan kanya kabayatan ti kaawanda. Apay ka no ajak na kapag remedyo apulos. Imbagak nga awan mat ngamin igatang ko, ta saan damat nga imbati ti sweldo. Ket? Dayjay, nakarkaro ang nakaungat da, iso pinagtalaw da kun. Ket, ada nga ro dun sa bali pagtrabahuam. Adan Mike, kaasi ti Diyos. Kat sapay ko ma, tamas na saysaya at dan, ngam tinapalabas nga amo. Amom Karil, bilibak yun ka. Tore ka sa no arigat mo, di ka pulosin mo ko. Imbag tadi mo na panunot tinagawid. Saan amabalin? Kasano nga iti pamilya nga imbati ki Pilipinas? Sapay jakpay na iring pa sa binayadan tinautang ko iti kabagyan mi nga inaramat ko anang ipagna kadagiti papeles ko nga imay ditoy. Day tatirigat na. Gapoy ti ayat tayo makatrabaho dito abroad. Makigasang-gasat tayo. Ngam, adadag iti dadduma. Asaan daan na swerte iti nasayat nga amo. Kas kumay tinapasamak yun ka. Ay, wan nga rod. Nga makigasang-gasat aklat ta para kada nanang, kan para kadagiti kakabsat ko.
Amo ka din dananang mo tinapasamakin ka? Jak pa'y nga rod na ibaga. Sapay namnamaan da nga agipatuludak manon iti kwarta pagbayad da iti nautang mi. Masapol nga rin nga ibagam. Tap na amuda ti mapaspasamakin ka ditoy. Tap na amuda asaan akas ka rin na ti umay agtrabaho dito'y balasiw taaw. This is your first day, right? I expect everything clean. No mistakes, okay? Yes, sir. I'll make sure. Good. Remember, I don't tolerate any form of laziness. Yes, sir. I will work hard. I hope so. Otherwise, you can leave. I will not disappoint you, sir. You better not. Now, start in the living room. Yes, sir. I will do it right away. I will check your work later. Make sure it's perfect. Yes, sir. I will make sure everything is in order. Clean also under the furniture, huh? Yes, sir. I will. Hello, Nanang. Hello, anak. Kumusta kan? Nasayaat mo't lakad iti kasasaad mo dita. Manungal daw, asaan ka nga imawawag, anak ko? Madanagan kami paikit din ditoy. Pasensya kayo, Nanang. Medyo nagproblema kiti kalabas. Ngam okay mo ti amin. Apay, anak ko. Anda ka di saan anasaya at anapasama. Pinapanaw naktisigod nga amok, Nanang. Iso nga inkarigatak tinagsapol iti sabali a pagtrabahawak. Naimbagtada ng tulong kanyak. Kat adamot lang na sa pulak a sabali nga amo. Ay na, isumot lagayam aban iti agparparik na kanyak anak ko. Adagayam kasta napasama ken ka. Di kayagdanag, Nanang. Nang rugi akon iti sabali nga amok. Kahit kumusta ngay mo't anak ko? Madlaw nga istrikto jay tatang ti amok, Nanang. Isuda ngamin ti pagserbyak ken mangpasweldo kanyak. Ay na, sapay ko mga road ta uray istrikto. Basta maipaay mo ti rumbang aparakan ka. Agrarag ka. Narigat at talaga ti agtrabaho di tabalasiw taaw. Nanang. Kabalak nga ibturan amin arigat para kada kayo kadagiti kakabsat ko. Agyaman anak ko. Ang magandad kawan. Awan ti sabali amang isakit ken kadita. Nanang. Kanain alaglagi pagdayta. Kat mamati adinak baybay anti Diyos. What is this? I told you to clean every corner. Look at this dirt. I'm sorry, sir. I must have missed this spot. I'll clean it immediately, sir. Oh, this is unacceptable. I understand, sir. It won't happen again. I don't want to see any more mistakes. Yes, sir. I'll be more careful next time. Make it sure you don't want to lose this job, do you? No. Please, sir. I need this job for my family. Then prove it. Clean the entire house again. Yes, sir. I'll start right now. And next time, don't wait for me to find another mistake. Kas nakalanad iti damo apas at tisurat ko manang Emmy, saan anasaya at tinagbalin akasasaad ko iti umuna nga amok, nang runa ta pinagtalaw dak. Ngam babaan iti tulong dagiti nasaya at akadaraan dito'y Hong Kong, nakasapulak iti sabali nga amok. Banag apagyamanak unay iti Diyos, tatalaga akasapulak ti trabaho para iti pamilyak, anabati iti Pilipinas. Ngam tinagbalin a problema ket ti ama ti amok nga isu ti mangpaspasweldo kanyak. Isu ngamin ti mabatbati iti balay dagiti amok. Ngam inananusak manang. Adupay ngamin ti obligasyon ko arumbang a mayurnos ko di tapagilyan, kas kuma iti nautang mi anabusbus ko iti ipapan ko dito'y Hong Kong. Amin a panaganos ar-aramidak manang. Ngamjak man ammo, tabayat ti panaglabas ti aldaw, kumarkarumet ti mapaspasamak. Kanayon nga dadilawan kanyak ti lakay nga amok, apanggapuan na meten amangi delay iti sweldok.
Hello, Nanang. Anak, kumusta kan ngay? Nasayatak mo't, Nanang. Maanusak mo't ti trabaho ditoy. Ngam pasensya kayon. Tasaan nga agpapada ti panagipat patulod ko iti kwarta kada kayo. Maanusan me, no para ka dagiti kasapulan mi diti anak ko. Isu na laeng, tatalaga masapul ang makabayad tayo manen, iti napulot tayo akwarta, iti ipapan mo dita. Day tangarod mo ti mang burburibor kanyak, Nanang. Amok nga awan ti pangalaan nyo dita iti pagsupusup yo iti pagbayad tayo. Uwan na road, anak ko. Tunggal ngamin adasan ang magustuhan ti ama ti amok ana aramid ko diti balayda. Pambaran na muton amang delay iti sweldo. Ngam di kay agdanag, Nanang. Takasaritak manen. Makipagpakaasi akan kwa na. Total, aramidak mat amin akayat na nga aramidak diti balay ti anak na. Saya atam laeng di makisarita anak ko. Tapno saan anak karkaro agumurakan ka. Ay na, nagrigat lakit diti sa asaadam dita. Numabalin la ko ma. Kitawag nga agawit ka laengen. Saan amabalin, Nanang? Nang runa kat amuyong mat nga ado ti arapaap ko para iti pamilya tayo. Iso nga anusak aging ga iti kabaelak. Tinapatag, saan dakmot ket di adangdangran, ken bisbisinan. Agannat ka nga ron dita anak ko. Kanayon ka nga umawag. Tapno sa anak nga agdandanag ditoy. O, Nanang, aramidok dayta. Excuse me, sir. May I talk to you about my salary? What about it? I was hoping to receive my salary last week because my family needs it. You're not getting paid until you improve your work. But sir, I'm doing my best. I'm working hard so you will be satisfied. Well, improve more. Focus on your work. If I see improvement may be done, you will be paid. Thank you, sir. Don't take me. Improve yourself first. Yes, sir. I'll make sure to meet your expectations. We will see about that. Now, get back to work. Yes, sir. Naimbag man ta nag-day off kay ta, Karil. Kunak nang trabaho ka ta. Adangarod problema, Mike. Ha? Delayed launa yan ti sweldok. Saan pa nga intod ti ama ti amo? Kasapulan una yan dalanang ti kwarta. Kaya't ngamin dyan nakautangan mi, abinulan kami nga agbayad kadakwada. Ngam sana masursurot, gaputa kanayon mo't ama delay ti sweldok. Unay mo't daytan. Apay ngamin nasaan na di talaga nga amom timang to iti sweldom. Apay ati ama na. Sapay ko naman na kay istrikto. Kanayon damot ngamin nga awan. Kunti amana kano ti makakitkita iti panagtrabaho. Iso nga iso ti mang pasweldo kanyak. No kayat mo, siyak pa lang timang itad iti ipauit mo kadananang mo. Tapno makabayad kayon. So katamtulangan, no maitad dan ti sweldom. Ha? Ay, nakababain mo't kan ka, Mike. Karil, di mo panunutan na ita. Nakasaganak at tumulong kan ka. Saan nakmot ngay tarayan, saan ka di? Ha? Sika talaga. Maalam pa lang timang rabak. Kasano kumamot ngay ama itarayan ka. Kasta agkatawa ka mo't. Nalagan lang day ta problema. Itapay laeng, panunutom anasulbaran ti problema. Agyaman akan ka, Mike. Naawan ka, kung dagiti daddo maagagayam tayo. Diyak amo no anya tinapasama kanyak. Basta anusam laeng. Nakarkaro pa'y ti mapaspasaran dagiti daddo maakadaraan tayo. Dagiti daddo ma, talaga atagabo ti trato da kadakwada. Day tamat nga ron ti mang patpatibkar iti pakinakam ko. Amo ka nakarkaro pa'y ti mapaspasaran ti daddo maapada tayo nga OFW. Ayat dalaang ama ipaayan iti nasaya at apanagbiag ti pamilyada iti Pilipinas. Isang orat relax ka laeng, Karil. Anya tamom, ang mga nagbaloy tumot lang ti ama ti amom. Basta ramidom ti amin na kayat na, tapno may ayokan ka. Di mo tubtub nga rin. Agyaman nak iti kanayon apanang patibkar mo kanyak, Mike. Kan agyaman nak iti tulong nga ipapaay mo kanyak. Ikarik,
Apaman nga ito dati sweldo, bayadan ka adagos. Nanang, naalayo ka din di kwarta nga impatulod ko kada kayo. Wan, anak ko. Indiritso kadagos nga imbayad. Tapno awan mo ti makunada. Nangalaam nga anak ko. Kunak man no di nakapay sinwelduan ti amom. Saan pa'y nga rod, nanang? Pinabuludan naktimay sa agayam ko ditoy. Bayadak mo't laeng, apaman nga ito dati sweldok. Ay na, kaasi ka pa'y anak ko. Ngam, kabailam ka di pa'y. Nanang, awan ti jak kabailan basta para kada kayo a pamilya. Ken, jak kayat a maipada kanyak dagiti kakabsat ko. Kayat ko anapintas to ti masakbayan da. Nagsayaat ka talaga anak ko. Hanggang di nakmalapdan nga agdanag, maipapaniti sa adong di taayan dagiti amom. Awan da ito'y nanang. Didak pagdanagan. Tinapatag, makabaybayad tayo kadagiti utang tayo. Ken adda maipaay ko para kadagiti kasapulan nyo. Basta ibagam no di mon kapailan anak ko. Kandi mo itulok adang randa ka. Sa bali asaritaan no kasta tinapasamak. Amo ba't siguro no sa dino ti pagkamangam no kasta ti mapasamak ken ka. Wan nanang, ken ado dagiti gagayam ko ang mabalin at tumulong kanyak ditoy. Ay, sige nga rodan nanang, umawag ak tumanan. Aganad kayo akanayon dita. Tunggal madelay ti sweldok manang Emmy, ti pamilyak dita Pilipinas ti kang runaan nga apektado. Naimbaglaangan ta dagiti gagayem ko ditoy asidadaan amang tulong kanyak. Sa anak mo't ket di amadanagan, tauray itantantan tilakay nga amok ti sweldok, itad na mutlaeng apaman a magustuhan nan ti trabaho. Pinadas kon ang kinasarita ti anak na. Ket kinunana nga anusak la kumakanon ti kasjay nga ugali ti amana. Binagaan nakpay asay sayaat at kano ti agtrabaho. Ta iti kanito ang magustuhan mo't ti amana ti trabaho, napalalo mo't ti singpet na. Banag anapanak nakakmet. Iso nga ikagkagumaak nga aramidan ti amin apatrabaho na, kan nakarkaro pa'y a pinagserbyak. Tabarang umasidag tirik na kanyak, kat maminpinsanan abaliwan na ti trato na kanyak. Kas iti na minsan. Sir, I know you are not feeling well, so I cook something for you. What? Yes, sir. Eat this before drinking your medicine, so you will feel better. Why are you doing this to me? Despite what I'm doing to you. I always get angry to you, Karina. No, that's okay, sir. No worries. I'm just doing my job. I work for you, so I take care of you when you are sick. Oh, you are very good to me. I did not expect this kind of treatment from you. Cause I am very bad to you. No, sir. You are not bad. You are like a father to me, so I take care of you. Oh, thank you very much, Carol. Sorry for my wrongdoings. You are very, very kind. Thank you, sir. Come on, sir. Eat this so you can take your medicine. Oh, Karil, kumusta ka? Kumusta titrato kon ka ti ama ti amom? Amo, Mike. Agpay so timbalakad mo kanya. Inaramid ko timbagam. Ti, anya? Dimot ko nam nga anusak di lakay. Kanjak tubtub nga rin. Iso tinaramid ko. Idi nagsakit. Tinaripato ka na imbag. Katamom. Di na kano ekspektaren akas di ti aramidot kan kwa na. Gapo idi saan anasaya at atrato na kanya. Agpaiso? Wen Mike, nakasingsing putak ka no. Kanamom, saanan nga agong ungat? Baybay anak pa yan nga agtrab-trabaho. Saanan akas idi abanbantayan nakakanayon. Oh, makitam? Dagpaiso dyan ko na. Nusimuko ka adagos.
Amang ano nagawid ka na din na oras iti Pilipinas. Kat saan mo ama ipaay ti tartari gagayam para iti pamilyam. Wen narod, Mike. Agyaman nak iti balakad kan panang suportam kanyak. Nagsaya at kaagayam. Nagsasaya at kayo akadaraak anam-am mo kan nakasiningad ko ditoy. Kat jak pulos pagbabaw yan ti umay ko pa nagtrabaho dito'y Hong Kong. Kyle! Come here! Coming, sir. You need something, sir? No. Oh, come. Come here. Sit down and let's first. But I still have work to do, sir. Oh, never mind. Do it later. I will give you now your salary so you can send it to your family. But it's too early, sir. 1 week more before my salary. No. I give it now. Here is your salary. Thank you, sir. Sir? This is more than my salary. I'll give it back. No, that is for you. So you have personal money after you send your salary to your family. But this is too much, sir. You deserve that, Cardil. You are very kind and hardworking, especially for your family. So I help you. Thank you so much, sir. But promise me, you will not leave us even finish your contract, huh? We need you here, especially me. I need you to take care of me until I am alive. You are kidding, sir. You will live long. Yes, I promise. I will not leave you because you are like a family to me, sir. Even us, Khalil, you are already a family to us. Thank you very, very much, Khalil. Kunak man day off kay ta. Apeng nga gawid ka adagos. Imayak na nagpakita kada kayo. Nga maagawid ak matlaeng. Kalpasan ang maigatangak iti prutas ni sir. Ha? Apay? Ay na, agsakit manon. Agkakapsot ka no. Iso ako nakamangan iti ado a prutas tapno pumigsa. Talaga mo ta? Masiknan kan kadakwada. When Mike, kasla ama ko ni sir. Katjak kabailan akit kitaan ang masakit. Iso atartari patwag ang naimbag. Among, nakasingsingpot na gayam a pamilya. Imbilang da kung asaan asab sa bali kadakwada. Diningag ti Diyos dagiti kararag mo, Karil. Amo na kami nagsaksakripisyo ka para iti pamilyam. Agpaisot ako ng Mike. Nasupapakan aminan a sakripisyo kon rigat ko. Ita, naadaanak pa yan iti pamilya dito Hong Kong. Kaano nga rin nagbakasyon ka nga eh? Kasaritak ni nanang ajak pa'y agawid. Kasapulan dak dito nang runa ni sir. Jak kaya tapanawan ngagsaksakit. Amangan no pagbabawyak to, no adadakas ang mapasamak ken kuana. Maragsakan akparakan ka, Karil. Sa bali na Karil ti kasangsangok ita. Madlaw ako't nentokan iti biyag mo. Pudnot ako ng Mike. Malaksid ang maipapaay kun ti amin nakasapulan ti pamilya iti Pilipinas. Adaanak pa yan iti second family diti Hong Kong. Ken kang runaan na. Adda kayo agagayam ko, anang pakpakirad iti pakinakam ko, kadag iti panawan akayat kun ti sumuko. Agyaman ak unay kada kayo. Kattarabayan na tayo kumakanayon ti Diyos, iti kaadda tayo dito'y banlasiw taaw. Hello, Nanang. Nakaawag kayo man? Awagan kayo kumainton madamdama. Namim mo na kayo matan nga imawag. Wan anak ko, tadyak makaid na. Di kamot ngaminan imawag. Pasensya kayo, Nanang. Masakit ngamin ni Sir, katyak mabalin abaybayan. Kasta ka di anak ko. Naisapay ko mga road taging bagadagos. Umadanin di pa naglupas ti kontratam. Agawid ka din, anak. Dayta ko mga rod ti iyawag ko kada kayo, Nanang. Pasensya kayo, tadyak pa'y makaawid.
Kasapulan dak namin dito'y dagiti amok. Di mo't saan anasaya at titrato kan ka ti ama ti amo. Ay nananang, nagbaliwan ti puloy ti angin. Nakasingsingpot da kanyak, nang runa ni sir. Ken kinid daw na ajak pa'y kumakano ida pampanawan, nang runa kat agsaksakit. Anya, nasaya at takan kan anak ko. Nanang, imbilang da kun akamang ti pamilyada. Ken saan aya sobra-sobra ti impatulod ko a kwarta iti kalabas? Mas daawak nga rood. Ngam indipositok dagiti daduma. Tapno at danto danunam a kwartam. Intad dayjay kanyak ni Sir Nanang. Saanan ang masursurot ti nagsaritaan mi asweldo. Sobra-sobra ti ititad na kanyak. Tapno saan kayo kano amarigatan dita Pilipinas. Isumat lagayam anabayadan amin ng anautang ta anak ko. Isu nga adda maidip-deposito kun iti bangko. Ama, nagtip-tipad kayo matunay yan, Nanang. Gatangan nyo adag iti kayat yo gatangan. Kan ipaaramid yo dagiti kayat yo apaaramid dita balay. Uwan anak ko, di kagdanag. Saan amasayang ti pagpambanugam dita Hong Kong? Kat asikasumpay nga rod anaimbag ni Sir Mo. Tapno agimbag matan. Nanang, kat agyaman nakiti pa nakaawat yo. Pat-pat gan kayo unay, Nanang. Laglagi po nyo akanayon dayta. Kang runaan na. Agannad kayo akanayon, Nanang. Gapo iti panagbaliw ti trato kanyak ti agda mga amok man ng Emmy, nagrenew ak iti kontrata. Isong aging gaita, adda akpay laang nga agserserbi kadagiti amok dito'y Hong Kong. Nakaragrag sakak manang, takasla na adda anak iti may kado a pamilya ditoy, gapo iti nalausen a panangipatag kanyak dagiti amok. Ita tunggal ipasyarda ni Sir iti sabali a pagilian, kanayon nga ikuyog da. Siya kun tinagserbi akasla caregiver ni Sir, isong aglaplapusanan met ti ipapaayda a parabor kanyak. Makitkita da kanu ngamin no kasano at taripatwag ti amada. Nalaos ti panagyaman ko iti Diyos, iti parabor nga impaay na kanyak. Pudno ti kunada, nga adda rason ti amin, no apay nga adda dagiti saan anasayaat a mapasaran tayo. Saan tayo asumuko? Tadi na tayo ipaayan ti Diyos iti panubok, adi tay kabailan a baklayen. Kat agyaman akmet kadagiti gagayam ko apadak nga OFW, asaan anauma anang suporta kanang tultulong kanyak, idi panawen ti karigat ko dito'y Hong Kong. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Karil. Karil, pagayam ko, na isang sangayan tinapasamak ken ka di tabalasiw taaw. Kat husto ka itinakunam, asaan arumbang asumuko tayo adagos, gapo iti panubok a mapasaran tayo. Saan amat maturog ti Diyos kunada nga ruden? Kat aging gaasibubukal ti panagtalak mo kankwana, agid da nampay iti kinasayaat ken kinagagat. Saan nga agdwa-dwa ti namarswa, amang ipaay iti parabor, arumbang aparakan ka. Alakastan, pagayam ko, kat agyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tubo, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsa Isu